وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. يعني إمام بخاري أسند من مسدد له أيها رسالة كتاب أبو هريرة مالك جنبا مكو قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا كتيرين قلنا من كتبنا إذا دعا الرجل من نيتشه فرشه ويلك امرأته أفرمسون نيتشه ويلك امرأته إلى فراشه أيام مسوي لك تادلما أفرمسون ما كبيرة لنا نيتشه أفرمسون لك تادلما kafunyoyama fa abat musoyiba amason tiebul yara musodo te foi la fuso kono yere sabote ko betlo ngeli yere la ay kuma ila mekanya be cheya muso wele kata dilama abana amason ga che jadi dilana musoyiba fa bata qadbana alaiha che shira diminembe musoyin koro yara tidama ko kuma to be dumuni koro ka ti dumuni ka adi dama shiro cholake dilama soro ala kira ko la'anatiha al malaika malaka bo musoyin dama hatta tusbiha fa kata dumuji muso chaman de beni dama ko furma dabo yere sabote kama ko cheya muso furude kayere latana kabo jene yama oto furu kunyewa anya muso furu abina baraka abina fani ko abidumun tobi ka muso furu ne ka fani kunde ko de yin halle la tunde ko kakwa muso furuli nya polisi de ki kunde kakwa muso furuli ne de dumuni ka o tum ka o be muso furu kunde ki yere la tan ka boje akuyodi o dala kare ko ya ma'ashar ash-shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil-basar wa ahsan lil-farj to in be kungare kira ko funandewo ni mami bisawala ay furko furu men mo nyega tu ka bo haram plelima abi lebu la tana ka bo jenta kire ko dum ko awdi to bi ko politique ko be ko gere segan bi sala politique bo kolombe woro bino be boye ko gele ya fan ko gele ya ambe anga fanu ko segan na ku yere min bala de maksudu mi yere bala de o de yake yere tana furku yodi inya ka bo wal saw inya fela ka tattana ni yere ka furlewi furku yeni e chebe fu abi balo abi ga fane bo ni banana abi furake ifembe che mako ka joela dilana e ka dilanje che muso ba danga de buka yara bayana ko meleke o ba danga meleke o dunga do be jari chawangalo kulu di alam masuna jawi meleke o kasu alal la ya'suna Allah ma amara wa yaf'aluna ma yumaru sibale ko yerama ese meleke o be dina ka danga ko yerama dewa bal wa yaf'aluna ma yumarun o ala de je do ma ka danga o ba danga fa ni ne ka cha muso labi ado ka kibaro ya serama magar ko dande ce do segalen do sokono sa wallahi muso ka bare ni matubi iko nte aljina no ce do fo kan ta tara te sokono na kwandara de do walima journée asare ni odi na ko amma ko benna o ayre benaka ana termuso o kamena uniforme dotla o ko beta wakile nyini de ewa ko boni wati ka gele abana aka gele tugo mena dlan fana be gele yati abe worbne fermenya fo war ka soro do mena ka fadu bi adabwa kama ni che kwa bisama ka war hasomu do fae aw so inte nyaboni ma wakile ndide otuma munde do jene yake la ukabo kata sumuru banu fe kata jene yake olu ka warbo ambo famu ifuru muso sokono ebe duni min duida chede bobo fani min kana cheba sa ni banana chede bi furake
ikajnya kungo ni kala hara kungo ada yin ga jona subhanallah ebe tlaebe wargere ka ke bo ci oka muso mino ba lay kon ci aljina ni kon mele ko bi danga faka dubbe o ma wata donc muso bu kasra alanya muso ya madde bo ko metansi ran cela de wallahi ay don kelaw ni nga ay biya kitabu nyuma belaje dlantige yoro la fora ko jonga tige jona nyaw ni nga nyale wallati takhafuna nusudahun فعذوهن واهجروهن في ماذا؟ في المضاجع واضربوهن على الشريعة يا جماعة كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته مسوكا جنجاني بكير بولو أوا سيغا شيتا لا إيكا كنغو وبالدكا على كونيتشا وناسرنا مسوكا يربونيا أكا نمورتانيا أيوة كاسانين دابلا نتينيا إما يربا في دالا wala ibe dana mo wele kana sigi bon ninde be ni karta ni kadni karta je aben ke kala mo kuma fe ala tabi fay ni ala mo do abodu na mo melu ala ko dilanti gala o beta yera ma ko tere ga musori ba tike chela o aya morami shene be dilanti ga musola ka lagabu ka jogodo no mamin tanya wadribuhunna qur'ana ayan be ko de kala suratul nisa ile eme musu ka da ka shuti kala kela na e fendo demander fe abana ne mo so ka dito abana afana be woro bina da tu fika di dum woro bina da tu lo jibe bo chugo abola hala ya kilinga adowbe alnim manganin dona ni cheche ulafe la dara kono mana se do na e ko ke o bedo dagali kono lazara silen ko o te wula silen ya aka kuma ka nyon gen abana o su dara be wuro bina gat atik mai few si bislam ko te dala dara ka fo fu ide ka wuri jago ya ka ya fanyi ni ka ba ko ide min te shari'a musu ka sina ala nyauka ni jugo do dar jugo ni mawdere adatun jahiliya ko don bali Allah daudi ko don bali Allah daude do muso de kranki yere su cela side ay ce ka hake bunya de aya ka hake bunya de don ce chaman de beni shi yana dugu mana je be ce chaman ye bilele nye dimitaw shukela nyana aka jaw fen dugu lente antna mo to fo antna dugu fo ma chama meke wallahi be kele were binna kana ke akedo be su be ke dende na muso no fe dilan kola fo ka ta fajiri dama na hina na fajiri da fe ka dama wala ma be shite mabo manya amasno idai ka suno te o te muso ko yorede donc ukasira alanya ambalaka ukasira alanya ukado alaka ko siribu nofe mo wadanya do alabanya do re awa meleka ufleki danga ni fokata duguje hatta tusna fokata duguje danga baka do meleka ubu kabara la de angasira alanya an kan yere kolasi muso ya madda bo yere sagotela ibo muso jamane ubo jamane ya la tela meni tena na muso gere ta saibu yere la teno koso kuma do la de go muso kile ya la de ayara ba do na le woro bine ferme gitaro gere ti bolo ebitami ene to makar ko le menna ba do ni nga turbe akati gege itino kera do fare tisansiga kasno odo na ni ta do ita do mena o ba so fanga da pale mbilawo ba mana ngo de ko wulude ni kelen ka dumun de be tia wulude ni chama ni do banana do ba du abana udila alai hakimu masai ko do masadidu fankihu ma taba lakum fabada bi masna amadam nabi wahida ako masna fla wasulata saba ورباع ناني آيات كثيرة فإن خفتم ألا تعدلوا ونيجي نكون ولا صغير يا يكون تلي أو فواهد ده كلمة كلمة نايد سن عليه رحمة دو ما يرجمو كنن علينا نبوا كره قبل كره أكون يجمعي والله بيقوم بتشلو
wallahi de gumbe che doka adoka konyo te bofieu fomso doyi fa be kuma te ka bunya ndo mara do be utakela tadi muso ye ko beda ka kuma dumante fa e foi me che na kana muso berata me che be konyo so la wati mina che bole do che na so kono kana do dondo la so e aka mu misraj ma me chela che na kana do so kono te be chi do che bora ka na ga sawara che ma ka sawara che ko akale ga sawara ya ko jonata muso fola na ko ka le yata ko albe ka josi Allah ta'ala josi la kabino la respect damna hele be wal maherete sino wallahi an chama be ni to muso kelen bolo ke chama ni dimi ta Allah harade ni do mi aja bana ni do ni ma ja ikasudi ibe kasola me mo wata nya do ni kuma be se Allah kale ya ibi munya kan ci doro melekaw ka danga de ba no ke ambala kaw melekaw ka danga ba no o be tumo ni na chama be nu ye korodam na doro be te blanco la wallahi anga choro ba chama be sani muto koy o be sanai atisira lakalu e be tan lakali joni inya mi de wona de male bo do weleti kile ni bolo o ko konna kale ma besoin la bile ma do sina chewe o kale modon ci akasa o ko akaite modon so la todi o do le kala de un ka so ka modon so o ka kainte ko ale jena ci ko sa na wallahi ado bo fi ni ko ya musota o kalola o be o sa avec la cadeau avec do chabonko to ni yere sago ya ko ambala ka kasra ala nya danga de ba no se amesra danga yoro nya iye ba cher kadlana haidatila bange julikila ibana nete fo yere sago ya boloma wallahi kiraka kuma kandi do sadiqul maslum meleka bi danga fo kata diji to wanga la janga boni danga ko danga manje meleka ka danga ni sara kono nala ma farege kuna dubuya de ala kan tisi kuna boyam o mamba o kan yoro famu ni yo ka wala tay woni yo yela meleke o ka dani kono yanno be ki i yere kolosi o de kafsa o jagara ke muso furu kunte ki yere la tanga tuma chama ni question be dama sisa ila so muso sala be bolu wala ma muso sala be bolu turu be muso kelen itare iye tani ke ka washiri ka mason kison iye ku ke amason don kabina be bai ba he karta ika turu de do wala nebe ka insawal koy ite ika hake dumma sura ne ma di meta i to so fe be ko so fe de me jata ke wuli kata muso furu ku yeki yer lata ika taga yude ika boy kata gbe do muso la juma ne ka sa flala ika iya furo de kama na le bana ika hake de baka abana nyama sorala ibe ti ka hake yini yenkai shoot la kunya beki ka hake de soro ole tewa ni nana le fedo mataka de na bana ti ka hake de ma sharia be ginya de ma ka ti ka hake ni basi poita wa alaikum salam no ale ka yini ngali fana be minga comme muso fla be bolo muso ni ibe min fay ale bana ka ika hake ni bana tala ate haidala ate bangejilla yere sabaya ma ou bien aka kuma taranyonga ulada pe donc osula ale aitaye ko fale ki do prison de nina bo ala yake ifa manami ka hake di bita yete ala yake e wulila e tara yenno bo muso chama be iba so muso chama be usra alani ado be ni tara sai mana sale fe o fo karsa ni tene ka chiye koy karsa ka sude biye donc sharia wala la sharia be jedi fatabayyanu ibe bangelike kana ale bla zonnuna ka fo yi den ki dogo kana nya fo ye ngo dogo tale iba fo ye ni manga hakedi meta karta fe dogo bola déclaration kera kaba donc ni do ngo ne ka turu te biere karta ta do iba fo ye karta ka turu do karta maso ganga hakedi o de la nana ya amaba dogo ni dogo fo itala parce que ne ida monen to ta sika ke e bora ki beta nyangena ka ko woni munumunu kana ale fe o sika ke o
botanga to ika ale to jigi kono fatabayyanu abara chai ale manka ba amanka ba ale ko sisa ne eyo fo itara min fe ya fay no do werete karta de masonga ngadlandi nga hake de wode lannana ko ale fana ko ba ko min do sa ko akale ka don kono dumuni mole me ko to koro kanga ko fe kono de gumbala o manka ke usima ko ke na le fana yo ke donc abe junumi so o suwala do na yo ke do itato e ba fo ko nyen tato alama adobe obe hakili do ko ko kana ni ala bla no wana de adobe abe hakili so ibo tuko de ke ko itato alama ko nyen tato alama wala furu ke kundi o de la tuma do le ba e mo do ba fo ko muso be mo ju ka mandi chela ni hotel ni yoro de ya iba e tuma do chelo ba fo ko no ko ni muso be na do ka de ke cheka o yo na no woni na de o manga ke de ja bangeri hake ko de do ni maso nganga hake ni ti ka hake ni shere je di ma bana le fana bana ka hake ni ma iba ke to di ya ro te ko ni ma ko ni o manga ke sharia na bangera e ka ba abana u furkun de yake latan akan ji ta hake di ma o kuma ambala ka o fana ko famu kana che ji ma da ma jamfa ke jamfa konna a jamfa to gbenga ta ati to to nga turula ka boko bo meta nyinga na kana ko be kon terge do yon wele nyala bayina chew ka ci ko fuka tin abora ka be ta ka terge do ya wele ka munumunu do ka ta do ife nana mun ga ya kwa kerata ta yefe ne jengana ne te fareka ka jengade la ta'ata li makhluqin wala muso ni hadisa kalanka ibala blanoy o kon o yitoy mana manya do nya jan ka hakela akaka e ka hake dama o de sharia ka joro ya alaka fam ya dama